Ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov qhov hluav taws uas nej pom ntawm no yog nyob rau teb chaws Iceland, thiab tsis tas li ntawd zaum no yog thawj zaug uas qhov hluav taws tau tawm hauv av los ntau tshaj plaws thiab loj tshaj plaws nyob rau teb chaws Iceland zaum no. Nyob rau nyuam qhuav dhau los no, lawv tau hais tias thaj chaw ntawm no nyob nyob ces av cia li tu pleb, ces cov hluav taws ntawm no cia li tawm npau dub dam li qhov nej pom ntawm no nyob hauv av tuaj xwb. Yog li cas yuav ua tau txaus ntshai ua luaj li ib tsoom phooj ywg. Xav tsis txog hais tias nyob rau hauv peb lub ntiaj teb av tob li tob, dav li dav, loj li loj npaum no, cas tseem muaj hluav taws nyob rau sab hauv av ntau tag npaum li no thiab. Yog li cov hluav taws uas tau tawm hauv av tuaj no ib tsoom phooj ywg, tseem kub tshaj nej lub qhov cub uas nej rauv cov ncaig liab liab nyob rau ntawm nej lub qhov cub thiab. Nws tuaj yeem kub txog lab oo xas xwb ib tsoom phooj ywg. Yog thaum av tu pleb lawm nws tawm hauv av tuaj, yog li nej sim xav soj cov hluav taws ntawm no tshwm sim los tau li cas ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv nruab av. Yog vim li cas thiaj li muaj? Tau raws li keeb kwm tub soj ntsuam txawv teb chaws lawv tau hais tias tau ntau caum lab xyoo dhau los uas peb lub ntiaj teb ntawm no tau xeeb txawm los yog nyuam qhuav xeeb txawm tshiab tshiab. Peb lub ntiaj teb ntawm no kub tshaj plaws li, tsuas yog hluav taws hluav taws xwb, tab sis tom qab ntau lab xyoo dhau mus thiaj li ua rau lub ntiaj teb ntawm no nyob rau sab nraud txias tag lawm. Yog li tom qab txias lawm mam li tshwm sim muaj xyoob muaj ntoo los yog muaj dej tuaj, muaj yam muaj txoj sia tuaj. Yog li thiaj li ua rau lub ntiaj teb ntawm no thiaj li txias tsis tau tag. Nyob rau sab hauv qab av tob npaum li 45 kis lus mev uas tseem muaj tseg nyob rau qee lub teb chaws los yog qee suam av. Yog li ib tsoom phooj ywg, peb lub ntiaj teb ntawm no tau muaj peb txheej av tuab. Yog li nyob rau suam av txheej thib ob nyob rau hauv qab av hauv, cov hluav taws tseem tshuav ntau kawg nkaus yeej tseem tsis tau tuag kiag. Cov tub soj ntsuam txawv teb chaws lawv tau hais tias lub ntiaj teb ntawm no ntau lab xyoo dhau mus tom ntej no tej zaum cov hluav taws yuav maj mam tuag zuj zus kom tag mus nyob rau hauv qab av lawm ib tsoom phooj ywg. Nej sim ntsia npau dub dam txhawv npaum nkaus li cov dej tawm hauv av tuaj xwb. Tom qab thaum cov hluav taws no tawm li no ntau tim ua ntau ces txog thaum kawg cia li ua rau av sau xwb. Yog li qhov hluav taws tawg yog ib yam uas txaus ntshai kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg. Yog li tau muaj ntau lub teb chaws uas tau txais kev puas tsuaj los ntawm cov hluav taws no yeej tsis yog ib qho dog dig kiag li ib tsoom phooj ywg. Qhov hluav taws teb chaws Iceland.